Le théâtre sert à amuser et à faire réfléchir les gens. Et souvent, comme dans le cas de la compagnie La Torre de Babel, née en 1993, cela devient un instrument pour valoriser et faire connaître au public les différents patois de notre région. Dza lo non mimo lo di, la Tor de Babel l'è la tor ioù tote le lenve se confondjon. No n'en fa un geste d'ouverture ver tcheu le patoué de la Val d'Outa. Dza i comensemen n'ayon dza pi de patoué dedeun la noura compagnie. La baga dedeun lo ten s'è évoluéye, son passó dedeun la noura compagnie pi de 80 acteur, é n'en représentó 20 patoué valdotèn. Lojicamin, la bouna partia di patoué l'è heuta de la zona di Grand Paradis, adon Ovezo, Saint-Nicolas, Arví, Entrouse, Maveule. Les textes sont normalement partagés entre les acteurs qui, suivant les cas et les goûts personnels, contribuent à la rédaction de la trame. La gran part di teste de la Tor de Babel, di pihe, vignon écrite, comme tcheut lo son, da Ettore, chempre Tavì. É aprì sen no que baillèn de-z-idó su comme le modifié, magara aprì que n'en fa tchica de proue, o dza i comensemen, no acapèn magara di tsotin pe fé un hin ensemble, é chorton de-z-idó. É aprì Ettore, can va en vacanse, l'abitude, i cri heute pihe, le cri su un caillì, un brouillon, é n'a écrit nen de-z-an que m'a fé o théâtre, l'è capitó un cou que magara su lo qui l'è mandjà ogna frique, é a fé an spédichon, é lo nate crijè le pihe su un caillì, é aprì no-z-é le bailló magara pe di 8 setembro, é no crijon heute pihe, trascrijon heute pihe a l'ordinateur. Dio trascrire perqué l'écritura de Ettore l'è po si facila, però deun hisse-z-an a mé l'è servì bien perqué n'i apré lo patoué, le pihe fenisson jamì avouì un finale escontéye, mi son fran dzente perqué fenisson avouì un suspense, se se pou dì, lèchon tchica lo public pai é tsaqueun interprète ioù a sa moda, selon se capacitó, hen que no ion di. La compagnie La Torre de Babel aime se mettre à l'épreuve et chercher, avec l'aide de la musique et des vidéos, à représenter au mieux les pièces. No fièn un usadzo abastansa important dessu le-z-imadze vidéo. No reprègnèn, no fièn de-z-imadze devàn é aprì no le proietèn dessu un écran i théâtre. É l'è an baga lé to que baille un grou traille, mi selon mé èdza a fé un discours que t'arui po fé su lo théâtre. Te pou fé un discours pi lon, te pou accélérer certaines situations que su lo théâtre saron tro londze, i contraire, dedeun le-z-imadze vidéo, le bague vignon pi vito, no? É aprì no fièn todzor la présentachon finala, ormai se penso que l'è 4 an, no fièn la présentachon finala a 17h todzor dessu lo vidéo, la bague, ancora, se penso que no caratérizan mia. Lo public l'è po ancora fran stufio, no vèyèn se no tchandzèn pe lo prochain an, ma lo vidéo l'è via an baga abastansa importanta. L'è un ami que no fa un grou, grou traille de montadzo é de reprèisa, perqué fé lo vidéo, apresté un théâtre l'è gramo, mi apresté un vidéo l'è bien, bien pi complicó, perqué lé va, è un mazzo de ten. Qui l'è de l'otro cotì di ridó se ren po conto, ma fé lo vidéo l'è un traille immense. La mezeucca n'en todzor empléyé la di premié an, se penso que l'è an baga que fa di bien i théâtre, que baille, tsandze l'émochon que pou baillé lo théâtre. La mezeucca fa pi reutso lo théâtre, selon mé, selon no, voilà. É no n'en todzor empléyé lo can fajon le tsandzo de scena ou pe baillé an certaine imprechon dessu lo public, la mezeucca dzoye. É ara, i contraire, l'è 3 an que no empléyèn to la mezeucca tsantéye, comme se di, dal vivo. Avouì de-z-instrumen, n'en do chitare, n'en tri que tsanton, an solista é do que tsanton ensemble a leur. É son la chitara, hitan n'en co inserì dedeun lo pitchoù groupe, ancora un contrabassista. Le tsanhon no prègnèn de mezeucque dza féte, n'en prègnèn de mezeucque de Ray Charles, n'en prègnèn de mezeucque de Brassens. No lé écrièn dessu un teste que, lojiquemen, l'è prèdzo par rapport a la pihe que no fièn. É ze penso que hohé baille an certaine émochon i public de pi que fé an baga enregistré ou can mimo po féte da no. Pour plusieurs acteurs du groupe, Se retrouver et faire du théâtre représente un moment spécial, une façon d'échanger des idées, de rester ensemble et de se laisser transporter par les émotions. La Tor de Babel l'è un groupe théâtral, mi pe mé l'è po moque un groupe, ma l'è un groupe de-z-amì, perqué ogne fèna no z'acapèn, mugà dza vito dèi ton, sensa conclure gran bague, perqué magara on s'acape, on tsandze de batue, on fa fihe ensemblo, fièn de hin de momàn pe no z'acapé, pe créé un groupe que s'è créó deun se-z-àn, perqué l'è pi de 20 àn que fièn théâtre tcheut ensemblo, de saque àn i è de dzi noui que vignon intégré tamò davou le-z-otre, plus ou moins tcheut dzouin, o can mimo bien dzouin. Émotion, celle qu'éprouvent les acteurs, qui ne change pas selon l'âge et l'expérience acquise au fil des ans. Bonsoir a tcheut. Vouéro natre i è lo théâtre, la Tor de Babel. Sen que no fèyèn sitàn? Ah, si pa te dire. Comme nen va que t'incane-son? Tan pe fé tchica rire le dze. L'è po pe la crise, na? Oh. Mi, encò té t'incane-son, comme nen va? Ouè, tan pe fé rire tomé. Te sa ben, dzor de voué, se te te beute po eun-canson, te fé po rire gnon. Mi totun, no sarèn-te pa bon de fé tchica de miou? Ouè, ouè. Ido, no pourrian fé sa la conta que l'a écrit Mandi. Ah, encò boida. La Tor de Babel vo présente lo ré di palontcheun. Allez, galoppa, Rigo! Ciao! Couche problème? Na, lo fèi t'i té que t'o couche problème. Bèicha tot de suite di caval. Fa-me veure lo livrèt di caval. Lo livrèt di caval? Te pou pensé se Ringo l'a de livrèt. Ringo l'è gnanca bon a lieure. Ti po, Ringo? Adon, comenchèn po a fé le feun. Fèyè de me vire tot de suite lo permis de conduire. De qué? É aprì, t'o vu comme un vi. Bien, bien. Alèn pi fé tot de suite la proua di palontcheun. Lo palontcheun? Mi mé si la prinsessa di palontcheun. De qué? Mi pe soplé. De dio de voué, papa de mé l'è lo rèi di palontcheun. Qui l'è que recha sa note? Scusade-me, mon rèi, mi n'i a ca po seta piornaille que d'itre la prinsessa. Pe la charité. Can mimo alà da la de maque. Mi majesté, mi... Se vo-z-idé d'alé, alade. Puccio! Sa, planta-la lé! Vergogne! An prensessa que v'a fé la piornaglia avouì de roudaillì de dzé! Mi va, mi n'i po tan bu! Mi se se sen lo fla de la sambuca a 1 kilomètre de distanse! Bon, pe dì la vetó, n'i bia mietta, mi si po machina. Ringo bèi mo queudé, ti po, Ringo? Continua parèi, un dzor o l'atro te gavon pe lo permì de conduire lo caval, e lo caval te lo sequestro. E pi spleuca a me quenta rassa de caval que alé atseté. Se l'è un caval arabe. Un dzor o l'atro fé pe lo kamikaze e te saute pe l'er, te e lo caval. Mi va, mi Ringo l'è soio comme un pateun. E pi Ringo, que non l'è Ringo, l'è un biscuit, lo quatrèimo Beatles. Pi etcha-lo, etcha-lo, l'è en tren de se fé an canna. E n'ai que canna! L'è intrinciato, l'è intrinciato de fen. Sa, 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 sparì de tcheudo de perenque, va. Ia. Oh. Bon. E tchen tchica sen que fé si mastoque d'un reiner. Si tabeusse sarèche pa ancor reveillà, plandron comme l'è. Avèi tchica sen que combine si trambelù d'un ré di palontcheun. Sarè to conflo, conflo comme un palontcheun si taquion. Piotro sarè pa ancor gnanca reveillà, pelandron comme l'è. Beh, setta l'è dzenta, si macaco l'è dza rechà. Va, fèyèn pi tchica d'esercicio que l'è miou. Bon, la fé que fèyèn tchica de djero. Gaston! Ouè, mon ré, vèigo fata de quequetsouza. Fata de quequetsouza! Te te doi d'eisse todzor rechà devan que lo ré lo matin, te lo sa, ouè, una! E va querì la reina. Perdone-me, mon ré, capiterà jamé pi. Ah, jamé pi! Te di todzor parèi, aprì si todzor me que me relèvo devan lo matin. Va querì la reina. Tot de suite. E porta-me lo té. E porta anche lo biscuit. Oh. Vin de cou te devo dire de pa beté lo palontcheun bleu a djero. Me lo bleu me fé alé lo biscuit de travè. Ah. E querì la reina. Ouè, mon ré, tot de suite. Reina! Dze si enque, mon ré. Te plè la dzenta pleia que dzi fa vouèi? Pa la charité! Me te ve pa que t'a betà de palontcheun pèisse avouì de palontcheun rodzo? Lo pèisse e lo rodzo son dou coleur pa compitèr. Sa, sa, ià me di djero. Va, va, si fran dzenta. E aprì, lèicha-me salué la reina Nèi. Dze vouì pa que te prédjèi a la reina Nèi. Me dze lèi mando renque un salu. Bondzor, ré. Adon, dz'è en tren a fé de-z-exercicio? Dze penso ben que fé d'exercicio. Dze ne fio vire me si coa si ravadan d'un ré di palontcheun. Bah, e di que te pense de lèi fé vire? Sen que lèi fio vire? Lèi fio vire qui l'è lo pi for, qui l'è lo pi pressì. Avetsa, avetsa que dzen tir que n'i fé. Un tir? Dze vèyo gnenca un gnape, otro que un tir. Lo meun tir. Avètsa dzi fé chandre prèssì. Ba, attèn un momàn, que dze vourèi eunque salué la reina di Palontcheu. Torna avouì sta conta, mi sa la reina dze la sètso, mé. Mi ti é mat? Mi ti é foula, l'o monarque. Pensa tcheuca se dze vou po salué la reina di Palontcheu. Lli l'è si gentila. Èitcha, èitcha, t'a vu, me salue avouì lo motchou. Sarè un motchou, sen. Me semble pitò la bandiera di Grand Prix d'Imola. Gaston! Ouè, mon rèi. Organizèn la dzornà. Iou son le-z-ovré? Le-z-ovré son tozor prest a vo servicho, dzor é nat. Ouè, comme te que te drume lo matin a la place de te ruché. Iou son le-z-ovré? Volà vo-z-ovré. Bondzor a tcheutte. Bondzor. Sèi-de vo bien repouzà? Ouè. L'èi-de vo le polmon conflo? Ouè. L'èi-de vo lo na propo? Ouè. Adon, fèi-de comme mé, teriade a modo lo fla. É ara tapade foua totta lé, totta, totta, totta. Mi iou l'è Pataflòc? Pataflòc l'a po poussù vin perqué ier l'a tchouà lo dragon. Mi conta pa de bale, tchouà lo dragon comme sen Zorzo, iou l'è Pataflòc? Pataflòc. Iou l'è Pataflòc? La vritó l'è que Pataflòc ier l'è nà dzoyà la moura totta la nat. Cramento, si l'a maque la moura pe la tèissa, é te t'a pa de lèi ren, eh? Vo sode, Pataflòc l'è miou po tro lo dérandjé perqué pi otro. Pi atro sen que se ié fisso mé, l'èi tordrio la tèissa, l'èi teririo lo na, l'èi baillerio catro patele! Ouè? Oh! Docteur, monsieur lo rèi, beutade lé ensem le-z-atre, comenchade a travaillé. Sen que t'a capità? M'a scapà lo palontcheu. Ah, t'a scapà lo palontcheu. É te sa sen que capite can te scape lo palontcheu? Non! Sa, tornade a la voussa place. Ouè, mé n'i fran pa pouèye. T'a pa pouèye, eh? Pataflòc, fé lo ten de vouè. N'i pa pouèye de te, Pataflòc. É gnanca de te, Capuccio, Capuccio é Capuccio. Ah, plantade-la lé, é sparide tcheu que foua! Papuccio! que te me fé bori la tèissa. Mi comme nen va que ti grunzo pai, vouì? Grunzo parèi, ma y è pa mèièn que l'a de respé pe lo rèi. Que tou heu, le ten son tchandjà. Pensa que lo rèi d'Italie l'è feunque aló a Sanremo a tsanté vi Pupo. É mé sen que dodrio fé, dodrio alé a Santò a tsanté vi la corale de Maguezentse. Ah! Mé si lo rèi! Ah! Adon? Mé vion pa p'entordi comme té, n'en pi promis, me n'en vouio tot de suite en dzan i fèye. Ringo! Ringo! Ringo, tsa, alèn su montagne, en dzan i fèye. Momàn, momàn, devan l'è caco é mouro. Gaston! Gaston! Monsieur lo rèi, ze dèo dza ramassé le petalo ou? Oh, sen que n'en fé, le beté a la soppa voué lo nat. Ramassa ste petale é spari. Mé monsieur lo rèi, lo protocole prévèi pa que te dèo ramassé le petale. Me n'en caque dou protocole, ramassa ste petale é spari. Ah, ouè, mé l'è voi que v'è ensegnà lo protocole. É aprì, l'è lo caval que l'a cacó po mé. Adon me n'en caco mé to. Mé totse encò ramassé de petale. Que dzornade! L'è-ti possiblo que te sièye todzor en tren de grelié queitsousa? Mi papa, papino, lo prensenier l'è su Facebook, eh? Lo prensenier l'è en tren de midjé en panin avoué de mozetta, de fontia, de mayonnaise é de lard d'arnà. L'è bon lo panin di prensenier, eh? Papino? Mé si lo rèi nir é té te me crie papino? É planta-la tchica lé avoué si Facebook. Mi papa, mi, y è Provenzano que me demande de visse ami su Facebook. Z'assetto, segnoro? No, z'assetto. Provenzano l'è un criminal mafious. Mi va, mi que te di? Mi l'è su Facebook. Son tcheut de-z-ami su Facebook. Mé ze n'i hen su Facebook. É queutta tchica pedo si Facebook é va fie tchica d'eserciscio que l'è miou. Mi papa, ufa, n'i fran po voia. L'eserciscio l'è tot. L'eserciscio porta a la perfechón. É té que t'i lo mèinoù di rèi, te dèi itre parfè. Te vourè po vin comme si rabadan d'un rèi di palontchon, na? É perqué na? Di mouente lé son coloró. Po comme no que sen sempre en blan é nier comme le télévijón d'un cou. Dedeun lo blan é lo nir y è la perfechón. Dedeun lo blan é lo nir y è la perfechón. Do bale te tenque. Reina, pe plésì, prezede tchica comme un reina. Vignó de midjé, va, que l'è miou. É té, t'a paià i moublo? Mi mamma, mammina, y è Maria Grazia Cucinotta que me demande de visse amia. Z'assetto? Assetta, assetta. Zegnò. Mi de ieu de chortì sit. Me foutì-te la chouin? Sa, vignó de midjé que l'è miou. Ah, pai vouè que va bien. N'aio belle fan. Lo prensenier l'attaque a midjé. L'è for lo prinsenir, eh. Fan, fan, l'a todzor fan sit. Vèyèn tchica sen que l'i è de bon, ouè. Donc, vouì n'en de ris blan pe lo premì é de pasta chutta a la tsarbonada, deun lo sans di tsarbon, lo tsarbon l'è nir. Ouè, ouè, d'acordde, ma lo tsarbon l'è nir, mi passèn maque secon. Comme secon n'en fricandó di modzon. Fricandó? Na, lo fricandó l'è po ni nir ni blan, é se meudze po deun lo mon royaume. Dolphe! Mi mon rèi, mi lo fricandó l'è fa avouì de modzon de crutse. M'intéresse po. Dolphe, fé lo ten dewèr. Ouè, mon rèi. Mi pe soplé, mon rèi, mi pe soplé, ma crutse, l'a ren que de modzon nir, mi... Ah, ouè. L'è vé, l'è vé. Garantèisso bé. Crutse, l'a maque de modzon nèi. Bon. Adon, se le modzon son nir. Ouè. L'i n'è, bon. Vouì dì, lo modzon l'i n'è, pe djale, é de fricandó, é pensé que pouchè mia a reina. Te vèi, t'o feun que fa ploé lo pouo Dolphe. Oh, oh, po tan de confiansa avouì la reina, té, eh? Ouè, mi n'i tan de magon pe i modzon. Sa, sa, totto de conte foule, tanto si modzon sarè jamì vin reina. Pe plèizì, alèn maque en devan. Comme secon n'en étó de rôti d'agnì. Agnì? Blan, blan, l'agnì l'è blan. É l'è moglià deun lo lassì blan u étó. Comme vin no conseillèn pinot noir pe la vianda. Ah, l'è bon lo pinot noir. Dolphe. É blan de morzé pe lo premì. Lo blan de morzé l'è tchica comme lo prié. Dolphe, n'en po fata de saï sen que te pense di vin. Comme dousse y è de fiocca de bèileun, avouì de bonbon di pri. É se vouièide, n'en lo cafì nir, é comme digestif, un lassì de ballamé. Ah, bè, lo lassì de ballamé l'è for, eh. Ah, ouè. Dolphe. Bon, ouè, portède-mo quetot, fèi un peu proi to four. Ouè, mi l'importan que sièi to ou blan ou nir. Ou blan ou nir. Te pou la planté avouì te fissachon. L'importan l'è que sie bon, perqué deun lo mondo, po tcheut l'an ta chance. Te ten, reina, mi no, no sen de rèi. Ah, vouè, no, no sen de rèi. Mi te ten, te peche é te caque comme tcheu le-z-autre. Mi, reina! I'm going to lay down my burden down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna lay down my burden down by the riverside. Steady. Te vèi, ma reina, dzi fa di mon royaume lo pi zen, lo pi colorà du mondo. La coleur l'è l'esprechon pi ata de l'être humain. Ouè, ouè, mi iou saré la noussa petchouda? Su pe la montagna, avouì son caval, entsan i fèille. Ah, gna la pa mandé la ia, se t'alé ia, tan pi pe lé. Ah. Ah! Que disgrâce! Que cataclisme! Lo rèi Nè l'a fa tchoppé in palontcheu! O rèi di palontcheu! Ah! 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 Oh! Gaston! Y a rin que Gaston! Ouè, ma reina! Lo rèi l'è lé pe tèra! Eh, que l'è en trin de fé? Stretching? Mi na! Fa fé quelque tchousa, que y è caqueun! Saré caqueun? Cincurio. Bertolaso. Mé na! Caqueun de pi valido. Penso mé. Quéi l'è lo malado? L'è lé, pe tèra. L'è mal betó. Ecco, ecco, va encó fenì que ze resto pe encó veva. Te manze capì el tombo. Gaston, totun! Sen que no fièn? Tranquille, Reinard, pensèn no. No sen de la Creu Roze, no sen pi valide di 6-18. É ne fièn le penteur. Mettò di là su la barella. Ouè, mi l'è pezan. L'è tra pezan. Vaquì le défibrillateur. Tot de suite. Ma vo dire que l'è ben mal plachà pai. Oh, oh, afin, su restó blocó. Sen de cozosa. Aprì, aprì, ara no devèn pensé i rèi. Preste? Attacca! Sto che scossa! Ma t'i varì? Guarda a me, ma po gnanca penso! Bon, bon, alà de Marco, ia, ia. Mon chéri. Ah! Cramento! Si Reiné avouì son arc de merda m'a fa chopé un palontchon. L'importan que te sisse varì. Ah. Que de vacarmo pe un croué palontchon. Un croué palontchon, ma me si lo rèi di palontchon. Ah. Ouè, mi io saré la mina petchouda feuilletta. Ah. Su pe la montagnetta, la mina petchouda feuilletta. Ouè, ma m'a fa chopé un palontchon! Te bague capì, bon. Te bague que a capito. Mi lèi declaro guerra, ecco se que lèi fio. Lèi declaro guerra. Mais monsieur lo rèi, declaré guerra pe un croué palontchon, mais lo protocole lo prévèi po. Me n'en caque du protocole, me lèi declaro guerra. É va prene lo follet. Voilà. Porta-lo au rèi, tout de suite. Va bien. Protocole, protocole, me n'en caco dou protocole. Oh, oh. Si macaco d'un ré di Palontchon l'a mandó lo sen ambassadeur. N'i an beurta noèla a vo porté, monsieur lo ré. Quenta beurta noèla? Que lo ten ré l'a le palontchon flap? Pire, bien pire. Ha, ha, ha. Déclarachon de guerra. É avouì sen que pense de me fie la guerra? Avouì le sen palontchon? Adon di-lèi ten ré que mé le sen palontchon l'è tchorpo tcheut. Adon, sen que l'a de? Ah, l'a de que... L'a chedeu que t'i an ano. Déclaré guerra, la baga pi inutila que l'ésistisse ou mondo. Mé, me devo ben defendre lo meu royaume. É avouì sen que te te defèn? Avouì le palontchon? Lo ré di Néa l'a de que le palontchon l'è tchorpo tcheut. T'a pa tan fata de gremelé. Ara pensa an soluchon pe te terié foura d'enque. Di da. Ze podrio alé a l'ONU é lèi di que lo ré Néa l'a de-z-arme de destruchon de masse. Alò, t'i fran un ano, un ano que va a l'ONU. T'a ren qu'an soluchon. Te pourré fée. Bon, t'a ben coa una boa idà. Comme todzor. Gaston! Ouè, mon ré. Torna ique. Va, va. É voilà. É n'i crì lo sen foillet de protocole, va-te bien? Torna outé dou ré. Ma torna, si justo alò ara. Galoppa! Chut! Torna avouì lo ré Néa. Adon? N'i seta lettra di ré di Palontchon. Ah, l'è pa la conta. Adon, va maque, é di ten ré que n'i po pouì de llu. Papa! Papino! Bruno Milonasio me demande de vin sen mi. Na. Z'assetto? Na. Bruno Milonasio na. L'è za torna catchà dapertot, si l'è. Z'assetto. Dolphe. Dolphe. Ouè, mon ré. Adon, lo ré di Palontchon vou fie an bataille, an bataille entre dou chevalier. Un chevalier pe lo ré di Palontchon é un chevalier pe lo ré Nir. Adon va, va a veuria dapertot, su pe le plan é bo pe le montagne, dedeun le veulle é pe le drette, é acapa-mé un chevalier sensa tatse é sensa pouille. Eh? Un chevalier sensa tatse é sensa pouille n'arè beun dedeun lo meu royaume. Selon mé, no fèyèn devàn acapé un nouvo é lo laèn a la conegrina. Dolphe, te vou fie té lo meu chevalier? Adon va, va é acapa-mé eun chevalier. É vu que t'é lé, pren avouì té lo prensenir. Eh na, eh na, tot, ma lo prensenir, na. Allez. Dolph? Ciao, Dolph. Acouta. Ah, ma nina Jade me demande de vin su mi. Dz'assèto? Na! Dz'assèto? Na! Ah, ma nina Jade, ara l'è mo a mi. Lo prensenir l'a hen é doze a mi. L'è for lo prensenir, eh? T'é fran pitotche. Ah, ma nina Jade l'è po fran galant'ommo, te so. Mi va, mi que te di, l'è su Facebook. Son tcheu de-z-amì su Facebook. T'ou vi m'amì su Facebook? Na. Cià. Allez. No fou allé acapé i tsevalié sensa tatse é sensa pouì. Mi lo acapèn de su Facebook, lo tsevalié. Adon, atèn, eh. Voilà, n'i acapó eun tsevalié a Arcore, va-ti bien? No! L'è sensa pouì, eh? L'a ben tchica de tatse. I missire, lo demandatori, tan djenti a la finance. Mi totun, l'a eun matse de-z-escorte. Dze me demando di que se n'en fa de totte alle Ford Escort. Lèicha pédre le Ford Escort é alèn pe soplé, sa. Dolph? Oh! Ma acouta, Dolph. Mi perqué Silvio, a plaha de s'atseté totte alle Ford Escort, s'atsète po eun Panda? Te lo spleuco ben, pe va. Allez! Donque, ara si belle via eun bergì di fèye. N'i lo baquè, n'i lo tsapì é n'i le fèye. Bon, pi ara dz'ire encó eun pitchoù agnì, mi tchica pe cou. Me manque encó lo tseun. Ido. Ringo! Ringo, te dèi fé lo tseun. Lo tseun. Mi me pouè po fé lo tseun, me si eun caval. Mi vouè que te pou fé lo tseun. Vouè, aclate-lo é aprì te te beterà. É voilà, t'i belle eun tseun. É aprì, avouì eun tseun grou pai, de cheur lo loi m'ataque po lo meun pitchoù agnì. Sa, ava mo que eun tsa. Il existe encore des bergères qui promènent leurs blancs moutons. Elles ont la taille légère et un vieux bâton. Malgré le règne des machines, dans certains villages cachés, un vieil ânon courbe l'échine en grimpant des sentiers perchés. Et dans les prés, sur l'herbe verte, le voyageur fait tout à coup la plus heureuse découverte, une bergère aux yeux très doux. Il existe encore des bergères qui surveillent leurs blancs moutons. Elles ont la taille légère et un vieux bâton. Celle que je vise au sommeil, avait robe courte et corset, coiffée d'un grand chapeau de paille. Elle était faite, Dieu le sait. Surveillant le troupeau qui bêle, un barbet gris fort inquiétant m'empêchait d'approcher la belle en découvrant toutes ses dents. Il existe encore des bergères qui surveillent leurs blancs moutons. Elles ont la taille légère et un vieux bâton. Mais je devins É té qui t'i? Mé si Dolf. É si in tren de tsertsì un tsevalì sensa tatse é sensa pouì. Mé si un tsevalì sensa tatse é sensa pouì. Ma té un tsevalì, sceusa, mi se t'o gnenca lo caval. De qué? N'i po lo caval? Éi tse se n'i po lo caval! Ringo! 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 Te dèi tourné caval. T'o vu? Caval. Va bien, va bien. Mi qui me di que t'i sensa tatse? Oh! Te semble que dzi l'ajì pa pouèrtse, dzi justo l'aet, schersa po, don. Voué, mi t'i anradiéta, un femaléta. Qui me di que t'i sensa pouì? Oh! T'o coutsousa contre le fenne? Eh, t'i un de isse maschiliste, eh? Te semble un feuillo que l'a pouì de coutcheun pe ca? No, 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 dze veu justo di que te pourri via avouì mé. Aprì de vo, monsieur lo tsevalì. T'o comprèi a modo? Te dèi fie un grou ma robusto. De sé canque sé. Voué, mon rèi, n'i comprèi a modo. Dze querio to de suite le-z-ouvrì. Tiens, Féléma. Tiens, le-z-ouvrì dèyon po pensé. Dèyon travaillé. Perqué dèyon po pensé? Perqué pai. Mé dze penso. Travaillade, restade quièi. Mé dze travaille co mi. De qué? Gnanca mé, uffa. Comèn? Uffa riuffa. Mi vo sèide tcheu mat? Adon, mé me chato. Ve spedèisso tcheu in prizon, eh? Di qué te fa, té? Ren, ma reina, ren, ren. Bon, sarè miou. Pe queun motif no fo féi i meur? Perqué n'i de lomé. Brao! Ono! Comèn? Voué, t'i un grou ono. Tchica pi de respè pe lo rèi. Mi respè le bale. Ti que te pense, de ihé incò i Moyen Âdzo? Can le mèinoù di rèi féjan le rèi, le mèinoù di campagnar féjan le campagnar, le mèinoù di-z-assesseur féjan le... Eh na, eh! Tapa bo hi meur to de suite é manda tcheu le-z-ouvrì a mèizon. Se n'en prèdze gnanca. Lo meur sert pe no-z défendre é reste lé que l'è. Va bien, queutta-lo lé, pai can te crape pe, te betèn pe lé i cu. Mia, manda to de suite le-z-ouvrì a mèizon. Bon, adon, alède, alède, maque. Papa, papino! N'è acapó lo chevalier sensa tazza é sensa pouì. Dolphe, te t'i pe caso plantó in caque cantin a fie lo pion? Dolphe l'è Popio, é mè si lo chevalier sensa tazza é sensa pouì. No vèyèn pe se t'i sensa tazza é sensa pouì, can te dè te batre avouì lo meur pataploc. Arc, ze l'avèyo nèi. Fa-te po pouì, belle se t'i petchouda é se t'i an fenna. N'i fran po pouì. É adon, que la bataille comenchèye. N'en gagnà, n'en gagnà! Lo meun chevalier l'a gagnà. Vouè, lo teun chevalier l'a gagnà, mi si etò la prinsessa di Palonceun, é adon... Oh, la vina petchouda prinsessa! Adon la bataille l'è pa valida! No, le balle l'è valida! Pourrion fé pai, ze bayo incò an chance a Patafloc. Se l'è bon a me biché la moura, l'è de gagnà vo. Come? Me semble giusto. No, no, l'è po giusto. Hi cou n'è de proi agassó, eh. Alò de vo-z-é fé entò que l'èi pensè no fenne. Come vo fenne? Vouè, vouè, no fenne, alade, alade, maque. Bon, tan pe comenché, no tapèn bo i meur inutilo. Vouè, t'a rézon, atachèn. Oh dé, l'è forta la prinsessa, eh? Lo prinsenir demande a la prinsessa se lo vin sa mia. Bon, la prinsessa repond po. Se lo prinsenir è tsusse prédjusse a la prinsessa, magà la prinsessa pourrie fenque repondre. La prinsessa l'a repondù. Ah, lo prinsenir l'a 15 z'ami. Acouta, prinsenir, beuta ia hi mouble, va te fé un to dessu lo caval, va. Un caval? Ma pe da bon ze pu alé su un caval? Ouè. Ringo! Ringo! Ringo, pourta lo prinsenir a fé un to, va. Na, na, na. Moman. Si mè lo caval é si mè qui dui porté. Yahoo! Wow, écoute, si mè cowboy! I've cried so much lately that I've made out a list of things. Lo prinsenir l'è fran bambotchon. É ara si belle resté tapià. Quand mimo, mon cher ami, ara no pourrian beté sei centre un dzen mouì de palontcheun. É aprì te pourria aprende to té a teurié avouì l'arc. Ah ouais, on pourrait bien buter de bagues. On pourrait en faire un max de bagues ensemble. Ah. Quand se prèdze? Quand mimo si po, perqué qu'encara no se sen jamì prédjà. L'è so que te dio, tan pe encomenché, encomenso pi a gavé si beur pantalon nir. Ben, t'as de certe canesson, ben. Ah, quasi que poudrio lo fé co mé. Ben. Tan pe comenché, vo pouode vo ze beté le pantalon, perqué n'a po fota de se beté en canisson pe fé rire le zi. É tan pe comenché, no pourran prezenté La Tor de Babel. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens qui arrivent. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens qui arrivent. Les comédiens ont installé leur tréteau, ils ont dressé leur estrade, étendu les calicots. Les comédiens ont parcouru les faubourgs, ils ont donné la parade à grand renfort de tambours. Devant l'église, une roulotte peinte en vert, avec les chaises d'un théâtre à ciel ouvert. Et derrière eux, comme un cortège en folie, ils drainent tout le pays, les comédiens. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens qui arrivent. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens qui arrivent. Si vous voulez voir confondus les coquins dans une histoire un peu triste où tout s'arrange à la fin. Si vous aimez voir trembler les amoureux. Eh bè. Avouì l'espérianse di palon, a zoyon comme eun cou. Vo ze demandé eun momàn d'attende, tchilou l'é bé co tsouja, fé eun to, perqué isse de Sen Marsì, giustamente, dopo ste le pisse, no fou de monté totte le baye, anche se n'en poca. Spéré que la Tor de Babel vo ache pléizù, entendé, eun zoyeu di palon, se voulé fé passé lo ten. Giustamente, no pensèn devàn é aprì. No demandèn co scusa i dzi que damazamente son restéye foua. N'en ai heutta beurta noala, perqué mé la vèyo comme eun beurta noala. É ho l'é eun motif eun pi pe demandé que veula la chansola que reprezentusse heutte baye é portéye tan de dzi da possèi fé eun tretcheut de heutte manifestachón, surtoù que vouì no sen ahé a prédzì patoué. Adon vo demando eun momàn d'attendre que no tsandzèn la scène. Avó, i son le Temperie de Sen Marsì.